Evans ydw i, a dwi'n darlithwyr Coleg Cymraeg yn neuryddiaeth ym Prifysgol Abertawe. Fan hyn yn y GwyddonLe eleni, mae dyn ni llosgfynyddoedd yn eichdori, mae dyn ni tanc cyffwrdd, ffiseg fan hyn, meddygaeth, mathemateg. Mae llu o wahanol bynciau gwyddorol dyn ni a llu o wahanol destunau yn cael ei ddathlu. Dyna un o brif rhinweddau'r babell a dweud y gwir, yw'r ffaith bod yna rhywbeth gwahanol yn digwydd pob dydd dyn ni. Fy enw yw Dr Rhys Thomas a dwi'n gweithio i Prifysgol Abertawe a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol a dwi yma i ddangos yr ystod o anifeiliaid morol a daearol sydd i'w darganfod o amgylch Cymru. Wedi bod yn wych gallu siarad a gynulleidfa newydd a dangos pethau hollol newydd yn aml i bobl, megis dangos crancod a anifeiliaid y môr, i bobl sydd falle ddim yn cael y cyfle neu'r amser i fynd i lan drath i weld yr anifeiliaid hyn. Helo, enw i yw Dr Thomas a dwi'n ddarlithydd yn yr adran ffiseg ym Prifysgol Abertawe. Mae gen i ddiddordeb mawr yn ffiseg a dwi'n ffindio fe'n bwnc exciting iawn ac felly ni yn y GwyddonLe mwyn trial rhoi peth o'r mwynhad a'r pleser i ni'n cael o'r pwnc i ddyfodol y genedl. Wel, yn rhan o'r sioe ni wedi bod yn dangos uwch ddargludydd tymheredd uchel. Mae hwnna wedi bod yn ôl ac ymlaen ar y trac yn rhan gan ddefnyddio hylif nitrogen. Ni hefyd wedi bod yn gwneud peth ar y stondin, dangos sut i drosglwyddo sain gan ddefnyddio golau, a wedyn ni wedi bod yn dangos non-Newtonian fluid. Rhywbeth sydd pan chi'n gymysgu fe'n araf, mae'n teimlo fel hylif naturiol rhydd, ond pan chi'n gymysgu fe'n gyflym neu yn ei daro, mae fe'n ymddwyn fel solid.